Ha, çünkü böyle kena mezele, mezele, mezele böyle o dönem bîno o şekil yani. Na gonca mi tamamıyla çünkü mal mireno. O şekil oldu. Mi ho kerd wes. Ana porê mi de por çinê bî. Bak, ben açıl bir ra mi ekmiş kerd. Tamam. He, mi ho nede. Mîkrofon tenê ser bîya. Ondan sonra To ve xo nade? He, mi ho nade. Mi ho kerd wes. Çutir kena wes? Hani diyorlar, hani ya, zehir şunu. Mi zehir xo şut. To zehir xo şut? He, zehir xo şut, ho kerd wes. Nêweşîya to çike bîye? Nêweşîya mi no qan qanserî bî. Qan qanserî bî? He, qan qanserî, he. To xo kerd wes? He, ho kerd wes. Çutir xo kerd wes bira? Hani var, biri maçta, biri Kars'ta, biri yasta, biri hasta. Biri ayak ucu, biri baş ucu. Ben de hani Kars'ta heykel dode ya, dikmiş kerdo. Biri Kars'ta, biri maçta, biri yasta, biri hasta, başta. Biri yasta. Biri iri, biri diri, biri ayak ucu, biri baş ucu. Nika say, to, ti şîîrî kî wanena ama? Şîîr nêwanena, xo böyle qesey kon. Xo böyle van. To porê xo çutir nade ti vaxt? Porê xo? He. Mi kî alamis nêkerd. Porê mi kî rişîyo. Ma ben kendime şey, xora o de başkasına. Yanî xora porê xo nana de, zoy porê keş de nênana yanî. Ha, ya. Ya. Yanî xo rê nana de, zoy porê, qarsê porê keş nêbena. Qarsê porê ke doktor, o doktor müsaade nêdano. Adik doktor de doktor müsaade, vana diploma to çin o. Namê to çik o? Namê mi, di namê mi ra, jü Alişan o, jü Hesen o. Birisini mahkemeye verdim. Alişan'ı mahkemeye verdim. Alişan to da mahkeme? He. Yanî ti ve xo ve xo, xo dana mahkeme? Nê, nê, kanundan mahkemeye verdim. Ya to kanun de kam da mahkeme? Ya şimdi iki tane isim var, takma isim var. Zonê ma qesey bike ya. Jü mesela. Namê to estê se? Sürekli ma xo ra bîne ya. He. He. Jü Alişan no pira, jü nüfuste Hesen no pa. He. He. Şimdi kalikê mi rahmetî arazi yazmış. Ha. Tabii Alişan olarak geçmiş. Ha. Mi kî şîne o da mahkeme. Kerd. To kalikê o da mahkeme? Nê ke namê xo da mahkeme. Ha. Ke na arazi mi rê mendo. Ha. Yemin o yanî diye. Ha. Namê mi kî no. Ha. O namê da mahkeme. To dawa gurete? Gurete, gurete, nêgurete. Mi da, apê mi Pilemorîye de. A şîne esker, esker amune. Ha. A dîne mahkeme, mahkeme, bon mahkeme, arazi mi hêrno. O kî avukat mi guret. Şimdi karşı hakim. Bak hakim bey dedim. Dedim müsaade eder ama tabii, eke, tabii o ben davalı, o davacı da. Bak hakim bey, bak, müsaade bak, dur avukat değil, müsaade ne da. Bak hakim bey dedim, bu mülkiyet kimin mülkiyetidir? Kimden o kime satıyor? Bunlar dedi 1932'de göç edip gitmişler, bu arazi kimler, bunlar dedeme de satmışlar. Bu mülkiyeti. Neyse, to dawa ma gurete. He, gurete. Yanî to dawa gurete. Gurete. To avukat pê nêgurete. Avukat gurete, avukata hiç kalmadı artık. Avukat se bikero gile. Avukata hiç kalmadı. Ya. De xo rê mîkrofonê mi bide. He. Ez van se bikerî, zona? He. Rawurjî. He, rawurjî. He. Rawurjî, nêwetîya mal mi der, xo rê son mal. Ay, zaf şîne mal. Malê ben werd. Berî werd. Milet ben werd. Milet berd werd. Milet ben werd. Dest qina mi bak, bu tek tosu bak. Te xatir be to. Bak, bu tek tosu bak. Benim maaşım lazım diyor.